Tere, minu nimi on Mihkel Laar, mina olen Tartu Rahvuse Kooli ajalooõpetaja ja haridustehnoloog ja räägin teile täna ühest keskkonnast, mille abil on väga lihtne õpilastele praegusel ajal teste iseseisvaks tegemiseks koju anda. Keskkonna nimi on Quizizz, mõeldud on ta testide koostamiseks ja mina kasutan seda ajalootundides, olen kasutanud ka ühiskonnaõpetuses ja tean, et seda keskkonda saab kasutada aga kõigis teistes ainetes. Täiesti ainet ülene ja väga lihtsalt ja hästi töötab. Sobib ta kenasti kordamiseks ja kinnistamiseks. Õpilased loevad mingisuguse teksti läbi, tutvuvad mingisuguse materjali, õpivad ise seisvalt ja pärast siis, et tekiks õpetajal ülevaade, mida õpilane õppinud on, saab ta lahendada neid küsimusi keskkonna teste. Testid on kõik üles ehitatud valikvastustena, Need on 1-6 tükki ja küsimustena saab kasutada ka pilte. Lahendamine selles keskkonnas toimub õpilase ise enda tempose, õpetaja saadab selle taga kodutööks ja õpilane ise valib, millal ja kuidas ta siis selle kõige paremini ära lahendada. Quizizz töötab hästi nii arvutis kui ka nutiseadmes, vajalik on internetiühendus olemasolu. Keskkonnas endas on olemas ka juba palju teste, muuhulgas ka eestikeelseid, mida saab tegelikult ka kopeerida endale ja muuta. Aga selle juurde me täna ei jõua, et mina näitan teile lihtsalt seda, kuidas teha seal keskkonnas endale kasutaja, kuidas koostada esimene test, kuidas saata õpilasteni. Vaatame ka seda, kuidas test õpilase vaates välja näeb. Ja siis viimase asjana seda, et mis on need tulemused, mis õpetaja pärast näeb. Ja hakkame peale ja esimese asjana on vaja minna leheküljele quizizz.com ja vajutada siin nupule Start for Free või ülevalt ja Sign Up. Näitame sellele rohelisele nupule. Nüüd tuleb järgmine akendus kohas, on vaja luua endale kasutaja. Siin kõige lihtsam, kui on olemas juba Google konto vajutada siia Sign Up with Google või kui ei ole, siis teha täitsa uus kasutaja enda meili aadressiga. Ma teen siin näiteks ühe uue kasutaja. Oleme lugenud ka privaatsustingimusi. Hüppab ette uus aken. Tuleb valida, et oled õpetaja. Panna oma nimi ja vajutada enter. Nüüd hüppab ette siukene lehekülge, kus kohas keskel me näeme võimalust või teiste tehtud küsiseid ja vasakul siis erinevad seadmed. Mai küsis näitab seda, kus kohas on sinu juba varem koostatud testide. Reports näitab õpilaste töid. Ja nende tulemuste analüüsi lisaks on võimalik siis luua ka siin ise klassid, on võimalik luua oma testidest erinevad kogud ja kollektsioonid ja on võimalik panna nendele testidele juurde ka meele. Aga nende kolme asjani praegu üldse ei lähe. Näitan teile lihtsalt seda, et kuidas teha esimene test ja kuidas see õpilastele saata. On selle jaoks, et oma test luua, tuleb vajutada üleval vasakul nupule Create a new quiz. Panna testile nimi, võib valida ka aine ning siit järgmiselt leheküljelt vajutada siis create new question, üles panna küsimus, näiteks mitmendel sajandil me praegu elame. Järgmisest lahtrist määrab ära see, et kindlasti üks vastustest peab õige olema. Ja siia panna siis enda vastuse variantid. Praegu sel juhul kas siis 21. sajandil, 20. sajandil, 11. sajandil või näiteks 23. sajandil. Ja nüüd
kui vajutada sellele linnukesele siin, märgite ära selle, et tegemist on õige vastusega. Nüüd siit alt saab veel määrata seda, et kui kaua on tal selle konkreetse küsimusele vastamiseks aega. Soovitan selle ette 30 sekundi peale, enamasti nad teevad seda kiiremini. Võib panna save ja nüüd saab neid küsimusi selle sama plussmärgiga siit juurde panna. Mida tähendab enne Kristust? Ja taaskord märgime ära õige vastuse. Tegelikult jätame näiteks ainult kaks vastuse varianti. Siis saab siia tegelikult veel juurde panna. Taeg on paigas. Ja paneme salvestada. Nüüd hetkel on siin kaks küsimust, aga näite jaoks sellest täiesti piisab. Kui teie olete siia teinud näiteks 20 tükki või nii palju, kui ise tõnsite, et vajalik on, vajutate ülevalt nuppu finish, kui see on. Siin on võimalik lisada pilte, valida keelt, soovitan panna eesti keele ja valida ka klass. Nüüd kõige viimane aken, kas seda küsimust ikku saavad otsida ka teised kasutajad või on nähtav see ainult teile. See on vaid see asi, kui praegu on selline proovitest, paneme niimoodi, et ainult mina näen seda. Nüüd selles lahtris on võimalik seda jagada ka mõne oma kolleegiga või teise õpetajaga. Ja nüüd te jagate siis mitte seda testi täitmise poolt, vaid seda, kus kohas on võimalik küsimusi muuta ja lisada seda sama asja, mis me just tegime. Ja siin võib rahulikult vajutada skippe. Nüüd siin me näeme enda esimest testi, näeme neid küsimusi. Ja kui soovime veel midagi muuta enne õpilastele saatmist, võib vajutada seda edit nuppu. Tuleb jälle see sama tuttav aken ette, siit on võimalik küsimust lisada. Aga kuna meie oleme praegu sellega rahul, vajutame jälle finish ja siit skippa. Nüüd nendel quizisitel on kaks varianti. Play live on see, mida saab mängida tunnis. Aga kuna praegusel juhul tunde sellisel kujul ei ole, siis tuleb võtta siit see assign HV, ehk määra kodutööks assign homework. Ja kõige üleval ongi siis võimalik nüüd määrata, mis kuupäevaks me soovime õppilased selle ära otsid täitnud. Siit olime aprilli, mitte me tahame ja nüüd siis selle kella aja ka, millal see peab olema õppilastel tehtud. Järgmine variant on see, et on võimalik luua endale ka klass, kui õppilased on kasutajad teinud, aga selle jätta praegu kõrvale ja ei ole vaja seda üldse puutuda. Siin saab määrata ka seda näiteks, et mitu korda võib õpilane seda sama testi lahendada, aga selle jaoks, et seda piirata, selle jaoks peab temale kasutaja tegema. Ja selle kasutajaga versiooni ma jätan praegu kõrvale. Siin on veel mõned seaded, aga üldiselt ei ole väga mõtet nüüd muuta ja võibki vajutada kohe all host game. Ja nüüd tuleb siit allikastises see info, millel läheb õpilastel edasi saata näiteks studiumis või koolis või kus iganeste omavahel suhtlete. Isenesest on võimalik seda ka Google Classroomiga ühendada, aga praegu kõige lihtsalt kopeerida siit see info. Tuleb minna leheküljele joinmyquiz.com ja sisestada sinna info 522-822. Loovime korraks seda õpilase vaadet ka. Address joinmyquiz.com ja siia peab ta siis sisestama nüüd oma selle koodi ja vajutama join. Nüüd üks asi, millele tähelepanu pöörata on see, et kuna õpilased ei tee kasutajaid, siis paluge, et nad kirjutaksid siia enda päris ja korralikult nimendad.
Muidu on pärast väga raske aru saada, kes on midagi teinud. Nüüd siin hüppab ette selline aken, kus ta palub, et õpilane peaks kasutaja, aga seda ei ole vaja teha, see akna võib lihtsalt kinni panna ja saab ilusest edasi mängida. Ja niimoodi need küsimused tulevad. Nii, olemegi testi ära lahendanud. Ja tegelikult nüüd siis õpetaja siit juba näeb, et Mihkel on vastanud 100%-se täpsusega. Peale vajutades on võimalik näha ka seda, et mis küsimustele õigesti ja valesti vastasin. Ja tegelikult on kõik. Need vanad testid, mis sa teinud oled, ilmuvad siia MyQuizist ja nüüd see ja peale vajutades saab seda uuesti tööks määrata. Kui tahad näha, kuidas õpilastel läks tagant järgi, saab võtta siit report sealt ja siis kas osalejate küsimuste kaupa vaadata, kuidas läinud on. Minu arvates hästi lihtne ja mõnus keskkond. Loodan, et sellest on teil natukene kasu ka. Aitäh!